Kedamtang There niphai 6 arni Diphu pen Lumding kacheleng ajak kilometer 4 Baliram Terang arong SGB ningkan 50 kepleng mate Sertalin Karcho Amei kapaman pon abirta nangpale. Kedamtang 1972 aningkan pen penang an 2022 aningkan an ningkan 50 SGB kikhi kepleng long pen Sertalin asengkan kechok alir alon pen katalon pon. Bangso ajai mek adap porphai 8 apor pen SGB Rajendra Terang ahin pen lama pangjar ponlo. Bangso aphi Sinot Kro abarim EM lapen rong arat atum pen chelangsi karlitang atum aphan kachikimo sitame pado ponlo. Labangso kachikimo pon un ahut Chandra Singh Terang pensi tirim kangduk asai deng ponlo. Lapen Joy Singh Terang lapen Sadihin Hanse atum pensi lotari mate baha kachelang ajai mek mesen pen paman ponlo. Porphai 11 malom Sertalin ahim kedok SGB Rajendra Terang arideng pensi ingthan ponlo. Bangso aphi SGB Rajendra Terang pen mei chepahemphu ponsi rat amei pangcheng pon. Mei along alohi aman pen Hemphu Mukrang Rasinja Asong amaiphu Lunse Timung, AKSGA amaiphu SGB Sikari Tisso, Vophong asar Longsing Bey, SGB Prabhat Terang, SGB Longki Bey, SGB Baliram Teron, KLA dunmeiphi Karon Hansepi, lapen penang an rong asar rup asar atum chetongdunsi jaimek along ardi pidun. Bangso ajaimek along AKSGA amaiphu SGB Sikari Tisso arideng pen lo kimo sitame ingpu ponlo. Labangso arong along arta ke-ongnei lake Sangpi Sika Terangpi, arta lake 96 lapen Sangpi Sika Ronghangpi alanglitum aphanta rong pen karcho ajaimek paman pon. Baliram Terang arong Sertalin ketalon pon along rong arat kadokave chetongdunsi mei mesen pen pachun pon. Nelitum Kangther Terang arong dodun pen bochesi, boche bom vangbomsi nelipu amen arong pen dak 1986 pen rong nangsengsi, sorkari gaonbura kelong, kedamtang District Council along Deputy Chairman karlitang Langtuk Terang akehaisi 1972 aningkan nelitum aphan sorkari gaonbura nelipunu Dhonsing Terang aphan arpu pekang. 1972 pen pining an ningkan 50 plenglo. Lasi nelitum Sertalin mate ningkan 50 kepleng labangso nelitum karcho. Apor le mesen asonte nelitum kachohang pon Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang aphansi labangso a-magazine mate alo kimo nangpu pangpu pinang pu aphansi nelitum kemang do mate kachingki dam, beta hini thom kachingki dam do. Seta alangli ta kopine akenangsot kedo pen apor chipi un-e pen pini amei along nangchetongdun un-edet tahai. Seta lasi nelitum laso Sertalin amei ahin pen alangliphan sitame thang ning ke-oi mate ning kesodam laso alam ave. Lasi pini amei along abangke nelitum ingsamjin pensi pichunlo. News report, Karbi Anglong Live.